Ma che cazzo stanno facendo? A me che sembra di due qui è Oh, mi sta grattando il pantalone qua Mi stai sudando? Che figo Una puzza di merda Sì, sì, va bene La grattata del tuo cuore Nudo mi vedi Eh sì Che c'è? Eh sì, va bene Allora, vai Oca Sì, ti dico di raiucare Ah, va bene Ancora una grattata qua Ma stai sudando qua Che... Mi puzzocchio Mizzica Sta facendo una puzza di morire Vesta che finisce qua la partita Faccia la doccia